Jiri di COVID ki hotspot Oirakli pungkun gemari ki manungda Manipur positive case sama kunsa kan ipan thengna khrei Jiribam district police ki ASM COVID-19 positive oikraba matungna police ama de BD personnel sing license asigi matang positive Oirakli ba asina Jiribam district hotspot zone Oirakli haina license asigi wangang lo amasum health ki additional director Dr. Khoiram Sasikumar mangana phongdorakli amaromda ngarang numidang warang pung torok makai dagi ngasi numidang warang pung torok makai pau gi manungda Manipur miyoi sam kunsa kan ipan positive oiduna pungkun gemari gi manungda positive oiba khwai dagi hena yamba masing oire Sangai Express ke wari sanabada health ke additional director Dr. Sasikumar mangang hai Jiribam district red zone di oire hotspot oirakpagi mawongda lakli department asina district asida thaki ba expert team amana su license asigi phibam assess tawribani hairi license asigi mari lenaba surveillance health workers ina yum sangduna sathari amasung singnaba sing sample loroga test tawgi thabak sathari haina health department tegi phangba paw amana phongdokladuna license asigi positive oirba police amadi BDF singa naknaramba police amasung BDF sing quarantine tawraga thambana license asi thengnabada hena khudong saraga haina su mot pirakli District asida oidiba phibam asigi matangna wari sanabada Minister N Beren hai yamna pakhatningai oidri government na license asibu laksinaba angamba thakta kanna honari health department ki phangba pawmagi matuina ngasi rims da Jiribam district ki angang ani yauna anoba positive case taruk thengnare positive oiraba sing adu police ka naknaruba aduga police ki imung yauri positive oiraba amadi police ki imung manung natte hairi Testing Center District Hospital Jiribam da hauzik pawbada sample humdra repeat COVID antigens test asi tawbada police personnel ahum amadi makoi gi imung manung gi miyo ahum yauna punna miyo taruk positive oire hana health department gi phangba paw amana phongdorakli district sida posting piriba police amadi BD personnel ayamana cantonment zone manung da laikhibadagi satok sasin yaraduna imphal dagi police personnel kun thajinduna mathau taba police ki thabak sing pangthokhanba hokre hairi amasum yamna nungaitriba amana rims hospital gi grade 4 amasu positive oikre haukiba pungkun ngamari de positive oirakiba miyoi singji gi marakta rims ki covid care center da mathau toba grade 4 ama yauri mahak mathau toba loiraga quarantine center da laibanina atopada sandokpi oithokpa lairo haina su pawsna makata na phungdorakli atopa maroiba paw amna mu tongbram robindro amuk hana MLA oire Sayesi gi hauki bazun taraga nipan speaker tribunal thang assembly constituency gi all India Trinamool Congress ki MLA Tongbram Robindro disqualified tawre hena thokiba order ado ngasi Manipur High Court na suspend tawkibaga loina MLA gi phamda hanjinkhre hairiba Manipur Legislative Assembly gi speaker na June 3 ta thokiba order amada MLA Tongbram Robindro disqualified tawre hena laukthokibani order adu gi mayekto Robindro Manipur High Court speaker MLA amadi atopa khutpu ani gi mathakta petition ama tharakhibani loina ngasi court asita pangthokiba petition adugi hearing amana speaker gi order adu suspend tawre hen laukthokibani amadi thasigi kunda case adugi makha taba hearing chathanaba matam lepkhibani ngasi Manipur High Court ki justice Lunsungkum Zamir amadi justice Ahanthem Bimol gi bench sathakiba petition hearing aduda petitionary counsel the advocate N Ibotombi amadi advocate M Hemchandran oiki amasum respondent gi maikaida solicitor general Tusar Metha additional solicitor general PS Narsimha amasum additional advocate general Lenin Hizamna counsel oiki court asina counsel singi submission sing amadi disqualification case number 1 of 2020 gi report sing kupna yenglaba matungda interim order ama thokpagi tangai phadaba lairakpadagi speaker gi tribunal na MLA Robindro bu disqualified tawre hena thokiba order adu suspend tawnabi yathangpi khibani loinana case asigi makha taba proceeding thasigi kunna sathanaba court asina matam lepkhibani amadi respondent singna masa kanjanaba sayol amagi manungda affidavit file taroknaba court ki order aduna makha tanasu phungdokhi tabada yamna nungaitaba paw manamu namthak tawduna lawkhiba debit card Sijinaraga lupa lakh 6.6 lawthokibada sienaba miyu ani phare ATM booth manungda debit card pairaga sel lawthokpa lakpa ahal amada mateng pangbiba saraga atopa debit card ama piraga thadokraba tungda ahal adudagi khadrak tawraga lahoba debit card aduna yamnaba senfam lawthokibada sienaba miyu ani Thawal police station gi team na phakat pangamkhre Police ki paw na hai namthak tawduna sel lawthok lubagi dama Thawal police na pharba mi ani edudi lilong tamyaidigi Firoz Khan sei 19 apokpa Mantasar Ali amadi lilong usoi pokpi makha powerhouse manatigi Hamidur Rakhan apokpa laikhidraba Nur Muhammad ni hairi paw snai pensioner oiba khangabok part 2 me lekadigi ningthaujam Biram
Say Humpugo Hum the Harry Bemua Maki account the Kanagum Karan Yamla Senpam laokthokhre haina complain ama Torokpadagi Tawal police station Kiesama Lokotuna Tigalapada Piros Khan Amadi Hamidu Rakan Harry Bemua Oiramadi Makoi Ani Asi Pakapangam Kibane Makoi Ani Buang Pong Tawra Tawal DC office Mamanga Leba ATM Buta Biram Gol Namasaki account gi sel laothokna ba hotna ringeda Makoi Ani na mating pangma Sijinaraga Biram Gol gi pin number adusu tuminna khangdo hawbaga loinana ATM card adusu atopa block tawkraba yadabi ATM card amana mod sindu hawbani tungda makoi ani ne ATM card adu Sijinaraga kaksing Jeripo amadi Impal gi tuan mafamda leiba ATM booth singdagi nongmada lupa lising kun chingthoklaga hawkiba numit kuntraga ni thoigi manungda Biram Gol gi account gi punna lupa Lakh 6.6 asi laokthokhre masigi mathakta makoi ani ne ATM card adu Sijinaraga petrol pump dagi lupa lising kun9 ga sahum ko humdra thau handokhi haibisi khangma ngamle Biram Gol gi account gi makoi na laokthokiba senpham asi punna lupa Lakh 6.6 ga sahum ko humdra ni makoi ani na laokthokiba yamlaba senpham adu recover tawna ba thabak lokhat pa hawre ni spau sin makhatana phungdorakli Loisilakpada maru eba content masang hatang mem na share tawjaramge mathauda thoksadabadagi suspend tawkhre Imphal West ki Maitramda leba Yunako school da hangliba COVID care center da roster duty thaba female health supervisor ama mathauda thoksadabadagi suspend tawkhre Pausinai Manipur Health Services ki director Dr. K Razo ngarang order ama thoktuna suspend tawkhraba female health supervisor adudi AMMI Debini Maki maming asi Maitramda leba Yunako school da hangliba COVID care center da roster duty tawgadaba doctor amadi atai staff singi oiba ngarang duty secretary health and family welfare na thokpa order amada yarokhibane adubo order adu thoksadabadagi suspend tawbane hen spouse na makhatana phungdorakli